Road ya pulo don tame ya. Lapu abangke Den Arong lo, main Den Arong. Ladak edi chak velo kedam nangji lapen lapu anat abangke Kangthilangso Road lo lapen lapu line pusitame nangtum doji lapu sitame, do lahai anat atum longponji. Tangka jongsi ulaiji, Paytm pen nangtum tangka ulaiji pusitame hapu last anat abang nangtum longponpo. Lapen ladak abang medicine nangtum longponji, la animal hedi. Animal ke nangtum kopi pilo ladak do-etlo la board paklangpo, la-an pusitame nangtum bujiponpo jo lalo. Contact number ta do-etlo, nangtum contact sitame ladak nanglong ikpo, la alangli sitame dak dolo. Ladak ason son longpon-etpo lapen lapu size pulo tangte ladak abangke grass longji. Lapen hapu anat pute nangtum Aadhaar card, PAN card, lapen voter ID, lapen ke nangtum caste certificate pen danglok angton revenue ko angton kuriji sitame longlappo. Terus kadokave aphan sai pachinilo. Jo. Ladak ketok bintang ho kulaplo. Jo. Signboard ba dak paklangponpo jo. Angton gute ta longlaplo don atum dak abangke lalo. Labangso kulat a line jongsi vanglo pute nangtum kopi ma kenangsot anke internet pen kopi pisi kaselam lapen kopi ahormu ma sitame long-etpo don atum lalo. Lasi kadokave ta nanghumri non vang non. Lake Den Arong ahithi lo don atum mate Dengaon lalo. Pu abangke Kangthilangso Road lo. Lapen lapu size doji, jangthu kejor adukan doji lapen nangko hapu anat dopik an penang an hedi ok kejor pen nanglok ason son longponlapji don atum lalo. Pu size vanglo pute Kangthilangso Road vanglo pute nangtum details pima kenangsot ta longpon-et. Hello guys, kachong gabing long kela ra don jasemet pini abang neli kulat si do jo, kulat pute lake Den Arong kulat lo dolo. La nelitum akulat lo lake, la kadokave sitame nanghumri non lapen nangtum ladak hedi discount ta doji. Lasi kadokave aphan sitame isi pachini lamthe lalo lapen making charge sitame kompikji lapen ke ason amung sitame dopik lapen nangtum dak kaselam bipilo pute nangtum bike, scooty lapen ke nangtum ladak ni agari an ke dak kaselamponlo. Lasi kadokave gabing long kela ra don sitame nangtum nanghumri non. Arut potang lake Kangthilangso Road don atum. Kangthilangso Road jo la last dukan hedi laso line do, nanglitum kenangsot kenangsot dopik neli paklang prui prui po, bag pen bike bonai bomlo. Labangso bike ke lake Star City. Labang ke di four engine jo. Four engine lapen ke lasonsi Discover kebonai bom lapen ke Pulsar dolo lapen ke lahai di. Lake four engine khuli-etlo. Lahai sitame completely patangpo. Parts ahin pulo tangte parts ahin sitame nanglitum sitame nanghumri non lapen padelik non lapen ladak discount dovekji lapen ke neli ahin si pensi discount piponpo athema ladak ke nelitum si kedolo. Nangtum electric kopi pima nang hedi, la wiring mokha pen danglok angton details sitame nelitum si klemlappo lapen nelitum akulat lo pusi nelitum kemathalo. Malik belek do, la parts malik belek do, lapen ke nelitum abangke lahai keklemlo. Sitame kadokave aphan sitame isi option lo, nanghumri non. Bang bang ke head block bonai pi sitame hedi nangtum 11,000, 12,000 na ende di. Di, sitame nelitum dak ke nangtum aphan 5,000, 6,000 something nangtum. Lapen kom lang, lapen ongchet tahai. Lasi nangtum kadokave sitame nanghumri non, dak hano akulat abangke, nangtum details longponpo. Lapen original, original nangtum mal mokha mate bostu mate hala part mokha. Nangtum kechengsi kepaklang lalo, jasemet pet jo nangtum cable longji, cable accelerator cable, lapen ke clutch cable, lapen ke brake cable, lapen ke scooty atum clutch cable, brake cable, sob delo, labang ke, lake side glass pu abang lo don atum de, lake side glass ta nangtum scooty, bike longji, lapen ke nangtum ason ason ahormu hedi jo, timing chain longji, lapen ke relay longji, filter longji, lapen ke la normal hedi brake shoe longji, lapen ke nangtum jo, lahai ason ason hedi brake, lahai hai pini longji, lapen lock longji, lapen ke nangtum penan ason jo longponji, lapen lapu anat pulo tangte lapu anat sitame lake brake lever lo, lapen ke lahai ke jangthu tanki along hedi labangso adip he. Lahai longpo, lapu ke aset lo, la nangtum do-an sitame long-etpo lapen lapu room pu sitame son lo. Brake lever, scooty, bike, lapen ke nangtum jo labang ke original lo, lata original lo lake. Hala accelerator hedi, accelerator la lo labang ke. Rubber hedi lalo, lason chang ko nangtum jo. Nangtum lahai sitame longji jo. Brake hedi pu tum pon hedi lahai ta longpo. Lapen lapu room pute gear kesak pora avedet, pata gear sak pata longpo. Lapen ke nangtum stand heno dak, stand ta longji. Lapen ke nangtum jo lake RTR Apache atum lo lahai ke hon, jo tame gear hedi gear lever ta longji. Lapen nangtum jo la chain papring no dak pulote labangso chain papringji aphan tame heno dak pute lata kimi longponji. Lapen ke nangtum penang an ason ason jo agari tin ason tin ahormu ta long-etji. Lapen dak tame cable ason ason cable longponji. Lasonsi nanglitum ladak sitame jo hala brake hedi la brake la isi ajor do mati laso ahormu sitame latum aset longponji. Lapen ke nangtum dak sute gasket longponji. Lajar gari ado-etlo. Lapen dak pote chain longji, chain longji, lapen lapu arum sitame ason ason agari a-clutch disc longponji, lapen ladak pusitame nanglitum klangponpon, lake hala gari alo a-rubber hedi, hala brake along labangso a-rubber hedi, lata longji, lapen ke nangtum battery nangtum jo original battery longji, ason ason battery longji nanglitum, lapen lapu ta clutch disc longji, plug longji, Mobil hedi, Castrol Mobil lo lake, lake Hero Mobil lo, lapen ke Bosch Mobil lo, lasonsi nanglitum hedi jo. Eco Mobil, lapen ke ason ason, ason dopik jo premium, lapen ke lake Bajaj, lahai nangtum longponji, lapen punat sitame side glass longponji, lahai side glass side lo, lahai ke battery relay, lahai ke cell relay, lahai ta longponji, lapen punat sitame ason ason dopiklo don atum jo, lapen nangtum jo LED light longji, LED light ke lake original side lo jo, lahai sa longponpo, lapen ke nangtum normally hedi labangso light sitame longji, la halogen light hedi lata longpo. Lapen ke nangtum fog light mane pine hedi jo la sitame longponji. Lasi ason ason lapen indicator light la matro bar chot la sitame longponji. Indicator light longponji. Set longpon nanglitum lapen ladak filter, air filter longponji. Lapen ke nanglitum ladak hedi seat cover nangtum scooty, bike lahai seat cover tame longponji. Lapen lake hedi ho don atum kengdongpo jo, lahai kengdongpo ta longponpo. Lahai ke sok angton totally chokplang lo, lasi nangtum nanghumri non, paprap non, komane gari heno do pulote van-ik non, nelitum along discount ta longji, lapen ke bonai mesenji, lapen part do-an nanglitum long-eji, kelongle ason dokok pusitame order te longponji. Labang ke disc brake jangthu lo, labang ke hala choket javar jangthu lo, lasonsi nangtum asitin ahormu sitame longpon-eji. Lasi nangtum padel-ik ri non, nanghumri-ik non, lapen nanglitum aphansi panongponlo, lapen nanglitum jo hormu hortar kevek aphan avedet pusitame labangso ahormu ta longponji, lapen nanglitum stand along spring heno dak pusitame nangtum longponji, lasonsi nangtum asontin ahormu ta longponji, lapen lake hala hedi ho, handle along hedi la palangme aphan isi lapu kekrep pini kepasep he. La handle along do mati, laso along ahormu lo, lahai ta longponpo. Amen ke neli than-et-etlo, lahai henlo ahormu abang ke. Lasi kebonai ason pulotangte nangtumsi chinilo jo. Four engine ta ploklo, angton gute do bonailo, block boring ta dolo. Nangtum kopima lahai ke magnet, lahai angton selam tame dak dolo. Parts pi pi si kenangji, kenangsot kopisi kenangji ma kenangne ma do-etlo. Lahai gari pote lake block la nangpo pu lahai sitame jo. Hangdaklo lahai ke ho jodi. Rap use ong pusi hangdaklo lake. Disco 100 cc a-block lo don atum, lasonsi hedi asontin sitame nangtum longponpo. Lasi padel-ik ri non, nanghumri-ik non. Kebonaiji saman sitame dopik, nanglitum kadokave aphan sitame panongponlo, akulat ke lahai henlo. Lasi nelitum sop te yong side lang ladak ke keklem sitame abarim side lo, lasi kadokave aphan sitame ning chetheji adim lo, dak ke Karbi akulat binong, lapen nelitum kedo Kangthilangso Road, lasi nanghumri padel-ik ri non, non amat nanghumri-ik so lang don, lapen video sitame nangtum kenangsot apotsi share po pusi ning chethelo. Lasi non malom ke bike scooty ke adon tin ahem ta do apotsi nangtum aphan isi information lo, ladak ke buy one get one free, mate isi bonai te isi akejoi ta longlok ta thek, lasi kebonai jongsi do pote nelitum kepakom ponji aphan sitame chesta ponji, lapen hormu kevan sitame nelitum New Delhi lahai pensi nelitum kevan van, lasi lahai hormu sitame nangtum aphan isi panongponlo, lasi la-an cholo don atum. Lasi kadokave aphan sitame birta kemelo. Labangso alam ke kadokave sitame chinipo, lasi kadokave sitame tangte video share po pusi ning kethelo, lasi pini ke la-an vetlo, lasi puthot mo belek arni lang ko chetong thu nang don atum. Bye bye.